Ho do i di saluhutna di angka sangkapta i. Songon na mangunggit sibuk-sibuk ni namborunta songon bulu manaut. Iboto, molo tung dohot pe hami mangolopi di angka na nibotomu, sian siangkangan sahat tu siampudan, sian siampudan sahat tu siangkangan. Alai huboto hami do na iboto. Ho do na loja. I na martaon di angka rehe-rehe, i na martaon di angka na loja i na saleleng on. Maon iboto dohot tole. Nunga keluarga ni Sinurat do. Hami on nama saluhutna na adong ikatan tu Pulo Malau. Alai molo tung songon i pe nuaeng ala ho dihasangaphon songon angka daompung, mamboan songon namboru, namboru na sumurung i. Boha baenon iboto, i na hurang pe hami angka anak ni ibotom saluhutna. Di sudena halojaonmi, di sudena nga itaon ho saluhutna na hansit i. Di bagas 3 taon ma ho ito na marulak noli Sumatera, Medan, tu Pulo Jawa sahat tu Cianjur. Ditadingkon ho do sude angka pinomparanmi siok-siok di tonga ni bagasmu. Huida hami do ito. Alai di on ma tubu sada las ni rohanta ito. Songon na mangkalashon di hasadaon, panomu-nomuon ni hasadaon ni pomparan ni ompunta. Di ari na uli, di ari na denggan on ito. Ro hami marpangidoan ala ni daompung. Molo tung holan hami pe songon sebagai utusan mangapuli songon roham na loja i, mangapuli songon roham na dokdok i, di sudena angka ruhut-ruhut ni parngoluonmu ito. Hami tongtong do martangiang tu Ompunta Mulajadi na bolon, asa tumangihon mulai sadari on. Sai ma saluhutna angka na hansit i sian dagingmu dohot angka sipartondimu ito. Ro ma hatiuron dohot angka las ni roha halak hundul on ari on. Oi, amang panggol pargonsi. Asa hupaolo hami jo. Songon borunami, dalan-dalan ni namborunami. Asa sae sude angka na hansit i sian daging dohot tondina. Jumpang hasangapon hanonggodulan on di hita saluhutna pomparan ni ompunta Guru Tetiabulan. Asa tung anggiat di sangkapta, di sangkap ni saluhutna pomparan ni ompunta Guru Tetiabulan, di anak dohot di boru, bere, ibebere. Asa tung anggiat ma tutu mamasu-masu ompunta dohot angka sahala ni namborunta. Asa baen ma jo parboru pinajingjing. Alana, boha baenon, ina mudam, tinggal do, ina dang ina mudam. Jadi on ma ito songon ulos pangiring. Asa mangiring i anak, mangiring i boru. Ulos ito rambu. Ulos na ganjang. Asa ganjang barita horas, barita gabe, tatap ompu hanonggodulan ari on. Asa tung anggiat sonang so haribo-riboan, tubu ma di ho lias ni las ni roha hanonggodulan. hita. Molo rap hita saia sekata, jo na porunta ro do annon i. Ya, Amang. Ulala, rap ma hita nangkin, alai. Aso rap pasahathon di angka hata na uli, hita hata na denggan, boha. Na hudok adong. Nami na palapas. Alai songon i ito. Hami sian ito om na tinggal di Purba Sogit, lumobi ma dohot botomu na ro sian Bandung, ro hami dison. Songon na pasahathon las ni roha nami. Songon sipalas roha. I ma songon ulos torop rambu. Alai mangido hami tu hamu na ito nami dohot lae nami. Unang nilai ni ulos on sibarang ni ito. Songon hata ni situatua na mandok, bungkapal ma anggo pasupasu ni ulos sian tano, jalo ulos sian langit. Songon i ma sidok nami tu ito nami. Mauliate.